¿Y qué cantas? Lo que usted quiera. Bien. Sube una silla. ¿Feliz o triste? Triste. De acuerdo. Pero le advierto. Le romperé el corazón. Ya está roto. No debí poner mis ojos en alguien como tú. Ya sabía que tus anhelos van buscando otros sueños que te llevan de mi vida cada vez más lejos. Y siento morir lentamente en mi alma una ilusión